Jadi contoh nabbereang Nabitta makkeda, niga lo salama pada-pada Nabitta, insya Allah, pakanjaki sumpulummu pada rupa tau, pakanjaki sumpulummu lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kira-kira iya ko iya dua e, de'ga marejjing? De'gaga. Niko engka makkeda marejjing tau kuttu. Ya. Iyaro ipakanjaki sisumpungengnge pada rupa tau, de'na marejjing. De'na marejjing. Nappani iya ko ipakanjaki sisumpungenna pada rupa tau, insya Allah, kalaupun ada bapak-bapak tidak yakin bahwa ada hari akhirat, de'na mateppe makkeda engka esso akhirat, gangkanna de' lo mappedeceng pada rupa tau. Sebenarnya, walaupun namo mani de' mateppe makkeda engka akhirat, de' tarugi mappedeceng. De' tarugi. Magi makkeda tarugi? Kalau Anda meninggal, minimal saudara Anda dikenal. Minimal saudara kan dikenal. Makkeda mate tau bessa, mate tau kanjae. Makkutoro ana'ta napakalebbi tau. Keri iko na tumbu ambo'mu riolo maka bessa, makanja taunna, accunalai. Lebbi makanjana yakko mateppe memang ni makkeda engka esso akhirat, ilolongeng maneng matu iyaro. Nah, hadirin dirahmati Allah. Ipakanjaki sipa'e pada rupa tau, insya Allah engka nengka katenni assalamakengngi. Tapi ko majai sipa'ta, ai. Yang doanni siga, mati na Puangnge, Pak. Tena kita mundur benteng gelar sama Allah. Kamakkuro. Nappai de'ga tasarki, de'gaga. Iya ko engka tau maja sipa mabbali bola. Na de'pa mumate lo gau kai. Iya. Makeddi ni bawang, makeddi. Tanya maseddi, makeddi. Lengi tu maseddi. Iya ko maseddi asal ikki mu nyala waktu. Iya ko makeddi lindro itu maka buru. Ai, marajji ala warang-parana. Makeddi ni bawang, ni lodong manekki bali bolata tu, maka tenna buru mabbettu wettanna. Manakka mana tau katina? Coba dibayangkan, Bapak Ibu yang hadir. Jadi ini perlunya hablum minan nas. Nah, terus yang kedua, hablum minallah. Iya, nabi natarima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempajangi, diterangkan saja diumpulkan dan sebagainya. Nanti aku lo terangkan, ini tadi list di matu puluh kurti mas. Nah, jadi barakka sempajang ri alamatu. Narekko engka naseddi rupa tau nulle pakanjaki sempajanna, insya Allah ini akhlaknya terbentuk dengan sendirinya. Jadi, biasa orang makkeda, iya ko engka massempajang maja sipa'na, rugi massempajang. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sitongeng-tongenna sempajangnge napabelai tau pole gau sare Puang Allah Ta'ala. Iya ko makanja sempajatta. Jadi narekko engka passempajang maja sipa'na, suroni lisu paresse sempajanna. Kan begitu, Pak. Iya ko engka pabbalu passempajang maderri macam-macam, paresse sempajatta. Masalah itu. Iya. Jadi sebenarnya, iya ko sempajatta tapakanjaki, insya Allah, napaccoi ampe kedua makanja ri Puang Allah Ta'ala pada tempat tau. Iya. Jadi engka to tau pendapat salah. Namun na tadi itu sempajang ko kanjaki sifat. Iya. Iya, ko iya mengkalingi, tapi makkeda tak bisa salama. Kebiasa Ibu Haji dan senna moji tu de tu massempajang, mumpung kajami tu, Pak. Jadi giling apodang makkeda kaccabanna mani di massempajang Ibu Haji. De na kaccauki. Kadi mana engka ada bukan makanja sipa'na. Apa sudah naganti alena makanja sipa'na, di makkeda moji tu de tu massempajang ko makanja sipa'na. Pada anasa sifat kutu makanja aja, kaccabanna mana massempajang. De kaccauki. Tapi ko iya tara kutinga lalanna makuru. Tapi kalau dia maju, jadi ina perlu supaya dipakanjaki. Nah, terus mega deceng silolongeng narekko ipakanjaki sempajangnge. Mega deceng silolongeng. Termasuk aga? Insya Allah, narekko engka tau makanja sempajanna, itu akan mendapatkan kemenangan. Nappa Nasaba iyatu sebenarnya tau makuttai massempajang, de lainna nasaba naturusi napessuna. Ada dalam Al-Quran. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Menyia-nyiakan salatnya. Kenapa? واتبعوا الشهوات. Naccoeri napessuna. Nah, itu berasal dari setan. Jadi, narekko engka tau yang dirahmati Allah, nulle pagaui sempajang itu, kemenangannya luar biasa. Kemenangannya luar biasa. Kemenangan melawan dengan gejolak, gejolak dunia. Gejolak kesibukan, pengaruh setan, pengaruh nafsu dan sebagainya, akan dia menang. Tapi niga de nassempajang berarti kale ri setangnge. Apalagi tu pura urampe ri masigi e makkedai, iyatu setangnge strategina luar biasa. Paling sibuk setan itu mempengaruhi manusia ketika mau sholat. Bayangkan, Pak. Nappaki makkeda loka massempajang tadi tu. Matu di majjenne, itu lo bajang jolo. Iya ko pabbalu nasibuki pangelli. Pero massempajang jolo, tabbulu ke pangelli. Kemo wettu iye. Nalai, nalai setan. Tasai kalau majjenne, kalau majjenne, tasai made, depa tu. Kasi, aga napa, sudah buku di jolo, kanja selingi. Purani majjenne, lepasi cado. Nasaba makanya tu masih disuruh beli. Kita teh, lu massempajang tette kita. Ada jolo, papura, isi beli. Jolo na, na sana na balu. Jadi massempajang ni, keliling sana. Iya, ko makanya, lo kalau sempajang. Purani takabbere, Allahu Akbar, tasengngi madde kita kamu itu, kedai pala. Cappu beleng itu. Baik. Ini menjadi pelajaran buat kita, walaupun sebenarnya ini pura diurampe cerita awalnya buat sekalian, tapi menjadi pelajaran di mana kita yang hadir ini. Setan itu luar biasa. Sampai manusia itu lo paja massempajang, de napaja setangnge, bahkan tame di pembuluh darahta, maddedengnge ri ati makkeda, iko na tau kaminang jaga massempajang. Gangkanna carana pekkoi, pengaruhi to passempajangnge, nasuro maccuritangngi sempajanna padanna rupa tau. Nah, itu biasa maderri ko maccurita. Itu kan tanah ini. Kade museddiga perempat ini. Kade iya tu mattahajud ka itu. Tanero al perempat ini sempajangnge ya pulang. Kenapa? Ini sudah bagian pengaruh asyaitan. Dena pada kote makkutana, dena marigaga kali, tette siaga tahajud, tette siaga biasa dikapakami, dena marigaga podang, kali iya biasa tette siddi, tette dua, dena marigaga. Iya. Jadi ini yang dirahmati Allah. Ya, saya lanjut lagi bagi yang hadir. Jadi yang pertama akan mendapat kemenangan. Yang kedua, iya to pakanjakengngi sempajanna, di samping mendapatkan kemenangan, akan mendapatkan konsentrasi. Iya ko anak sikola passempajang, de nawedding, de namacca ko sikolangnge. Salah itu boleh nak guru. Bettuanna baca aku iye, iya ko magguru si A, magguru te si B, tapi massempajang si B, si A de, de nawedding nakala si B, si A. Iya. Jadi sempajang sekali itu akan mendapatkan konsentrasi. Bagaimana? Nah, berikut caranya. Pokoknya. Iya, rupa massempajang, ya kalimat Allah, ketika lidah mengatakan Allah, tangan serentak naik ke atas dan hati itu langsung mengingat Allah. Jadi, seddi perintah tellu makkasamang antara hati, lidah, dengan anggota badan. Naiya ko engka tau makkalawang, insya Allah, tuli napassiddi tellung rupae, mabbaca tuli napassiddi tellung rupae, aja najama tuli massiddi tellung rupae, dengan berkah salat selalu disatukan, insya Allah akan konsentrasi, konsentrasi bagus, pada akhirnya menghasilkan kesuksesan. Tapi iya ko engka anana mabbaca, do nita, lengngi ingerang. Kira-kira lo tama iyaro. Pallanro bessi, bessi natette, lengngi ingerang, engka nengka de najaji tidur. Kan begitu. Jadi, dengan hikmah Makanja, insya Allah. Yang selanjutnya, Bapak Ibu yang hadir, barakka'na sempajangnge, macca pakalebbi tauwe. Barakka'na sempajangnge. Jadi, iya engka tau massempajang na makanja sempajanna, iyarengngi pallebbireng ri Puang Allah Ta'ala na macca pakalebbi tau. Taita gare, Pak. Iya ko tulle hayati gerakan salat, ada ruku, ada sujud, ada berdiri dan sebagainya. Itu sebenarnya merupakan contoh miniatur kehidupan. Makkeda iya ko tettokko aja mupandang entengi to rokoe. Kato matu nengka muroko. Iko roko aja mupandang enteng ladde to sujud. Kato matu nengka musujud. Iko sujud aja mupakkurannu. Insya Allah kato matu nengka mutettu. Akkaretono illu duanno, insya Allah. Napasiduppaya ku Puang Allah Ta'ala katam. Jadi iya ko engka mupassempajang na maderri mupattuna-tunai siddi tau, de'pa tu nabarakka sempajatta. De'pa, apa marumurada tu, biasa to lebbi-lebbi dalle'na, to lebbi-lebbi pangka'na, to lebbi-lebbi anunna, marumu napakatuna tau. Jadi, namu pekko passempajanna iya ko engka mupa mupa ero maderri tuna-tunai siddi atanna Puang Allah Ta'ala, lisuki paressa sempajanna. Tapi ko de' tongeng sempajang, adi, terus tau diparessa. Iya, makko metto mani ro. Pole dalam metto ni ro. Apa itu kejadian? Saya teringat Bapak Ibu yang hadir. Boleh nggak ceramah kurang di kampung? Nappa kata yawana pikir, iya guru lu macceramah nana ero. Sekarang makkeda iya. Makkeda ro pabbisi, urangi pole cedde, aga cinampa ni, engka lo naleng punggawa. Jadi ro Ibu Haji nangnge, wettunna nabisi ro Ibu Haji siddi, wettu dandolo, makkeda mettona, iya sina bisi karo. Amaro muto kaji amaro cauri. Wei, maddapi tolong. Naseng cinampi ni gare, ceramah apa, engka lo naleng punggawa. Kau iya tidak masalah, mau 5 menit jadi to. Maccarama ka kurang lebih 10 menit, kasi pabbisi lisu. Semata cinampa Ustaz. Aseng ini nama kada? Kada namo tidak kuno-kuno. Kami na cocok tu mirip ini panuni. Ini kejadian di Kabupaten Soppeng, Pak. Iya, saya cerita ini. Saya sendiri mengalami pada akhirnya, mateni punnai gau. Weh, Ustaz, bila tak boleh masih dulu di kampung kan. Mani na, cinampa la de maccarama. Jadi, makkeda kangka to biji kau napa makkeda cinampa di kan, keni ya. Keter. Iya, to ya, makkeda ero, Bapak ila tamu ya, Ustaz. Mana kalau tak telinga. Jadi, ko tamu ki aja ni dulu mengatur. Jadi, lo ko baca ceramah, jangan mati-mati. Kecuali ko boleh di makkeda wajah ini, anu, sama kerba. Jadi, ini hikmah sempajang, insya Allah. Ini. Jadi, itu barakah sempajang luar biasa. Inilah perlu semua diaktualisasikan dalam berkehidupan. Jadi, yang mau sempajang itu, Pak, tunggu-tunggu, makanya sempajang, insya Allah, itu madeceng pada rupa tau. Malam tadi barakah sempajang. Luar biasa. Jadi, itu makanya itu bisa massempajang. Iya, insya Allah. Nah, selanjutnya Bapak bilang hadir, ini nanti mau lebih ke hadir. Ada tu barakah sempajang yang makanya baik apa. Insya Allah akan mendapatkan ketenangan hidup. Ketenangan hidup. Magi nawedding tenang mappeneddingnge. Puang Allah Ta'ala makkeda, iya tu passempajangnge tuli maringara ri Puang Allah Ta'ala, massikkiri ri Puang Allah Ta'ala, bahkan zikir yang paling tinggi nilainya adalah salat. Iya tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimus salat." Hah? Aqimis salat li zikri. Tettongi sempajangnge mingerrang. Magi nakkeda Puangnge tettongi sempajangnge mingerrang, nasaba iyanatu sempajangnge.